Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size çok komik bir şey göstereceğim. Şöyle boyama şeyimiz de yanımızda kalsın. Bakın bir oyun göstereceğim size. Bir oyunda çok komik bir şey. Gördüğünüz gibi oyunun fiyatı böyle bir şey yok. Kim alır lan bu oyunu? 10.000 indirmesi var. Bir de lan ne oluyor? Bir şu göstereceğim, yoruma bir baksanıza. Vallahi billahi gülmekten ölüyorum. Allah, adamın parası boşa gitmiş ya. Neyse arkadaşlar, bay bay.